Welcome everybody, מ'האלט צום שיעור י ג סעיף ד'. So, מ'דארף געדענקן אז סוף שיעור די זאכן וואס מ'האט וואס מ'האט נאך נישט אויסגעפירט למעשה, אבער נעכטן האט מען געהאט געזאגט מ'וועט רעדן פון א טיר פון א הענטל פון די טיר פון א פענסטער, you know וואס מ'לייגט ארויף צו דרייען די פענסטער, עס פאלט אראפ אסאך פלעצער, און door knobs, אזעלכע מיני זאכן. די שאלה וואס די דין איז. So לאמיר דן זיין דא מיט די נאך די סעיף, נאך סעיף ה ד וועט מען דן זיין לגבי דעם, און אויב מען וועט אנקומען, וואס דאס דארף זיין די היינטיגע שיעור בעצם, סוף סעיף ד איז זייער זייער נוגע'דיגע סעיף, די סוף וועט מען ארויסקומען וואס וועט זיין די דין א מענטש וויל בויען מיט אסאך פון די toys פון פון Legos מיט Playmobil maybe, מיט different type אזעלכע זאכן וואס בלייבן וואס בלייבן נישט, און א מענטש זאל אריינלייגן א שטיקל מאכן גרעסער זיין טיש, מעג אריינלייגן א שטיקל צו מאכן גרעסער, א מענטש זאל צולייגן א buggy board א buggy board צו זיין carriage, א שטענדער וואס גייט ארויף און אראפ צו מען קען מעג עס מאכן העכער און lower אויף שבת, די אסאך זאכן קומט די מקור פון די סוף סעיף ו', let's hope we get there, okay, אז נישט זיין ביז דארט אויך עפעס, שוין. איז די לעצטע, דאס איז די לעצטע סעיף פון בנין, בנין אין א הויז. זאגט די מחבר אזוי אז דלת העשוי מלוח אחד, א מענטש אמאל איז געווען די טיר, די טיר איז געמאכט געווארן פון פון אפאר שטיקלעך, די normal way פון מאכן א טיר איז אז די האלץ פון די טיר איז געמאכט געווארן פון כמה שטיקלעך, איז דלת העשוי מלוח אחד, ס'איז געמאכט געווארן פון איין שטיק plywood, איין שטיק האלץ. או שאין להם אסקופה התחתונה, ס'האט נישט די אונטערשטע שוועל, ס'האט נישט קיין שוועל, וכשפותחין שומטין אותה ועוקרין אותה, נעמט מען עס אראפ און מען לייגט עס אויפן זייט, איז אין נועלין בהם, אפילו יש לה ציר, אפילו עס האט אזא hinge פון די זייט. מער ווייניגער דער מחבר זאגט, ס'פעלט אויס זאל זיין אז ס'זאל זיין מותר א טיר וואס דו נעמסט אראפ און דו ווילסט צוריק ארויפלייגן דארף זיין צוויי זאכן, צוויי ענינים, סיי ס'דארף זיין געמאכט געווארן פון די type of האלץ וואס מ'מאכט פון דעם א טיר, דאס הייסט שטיקלעך, נישט איין גרויסע האלץ, און סיי ס'דארף זיין א אסקופה. דאס דאס לערנט מען, דאס נוצט מען אין די גמרא, רופט דאס, ווערט דאס אנגערופן א דלת אלמנה, דאס איז די נאמען פון די, אזוי רופט עס אין די גמרא. Okay? So שטייט, און אויב נישט איז אסור, אזוי האלט די מחבר. So, יעדעס מאל דו גייסט דן זיין אויף עפעס, יא, גייסטו דן זיין, ווי למשל, ס'איז געווען א איד, ער האט געהאט א fancy הויז אין ארץ ישראל, okay? און ער האט געהאט א tile וואס דאס האט ער גע cover ט זיין ספאנדזשע, so normal ספאנדזשע they have these plastics אדער these קליינע זאכן, די הויז נישט, די הויז איז געווען א פשוטע א tile אריינגעלייגט, מען האט געוואוסט ווי אזוי עס ארויסצונעמען, און נאר דער וואס וואוינט דארט ווייסט וועלכע tile ס'איז, זעט אויס נארמאל זאגט ער. איז no כלי בית יד צו ווייזן, just he knows וועלכע tile. So מער ווייניגער וואס איז דאס? דאס איז א נארמאלע סחורה וואס מען בויט מיט דעם, right? I would call it דלת אלמנה, right? און מען זעט אויס ווי דו בויסט, ווייל מען זעט נישט קיין נפקא מינה, ס'זעט נישט אויס ווי א טיר, ס'זעט נישט אויס ווי א special tile, ס'איז סחורה וואס זעט אויס נארמאל ווי געבויט, און דו לייגסט עס אוועק, קיינער כאפט נישט וואס דו טוסט. איז גראדע טוט ער גארנישט ווייל ער connect עס נישט צו זיין הויז און ער גייט און מען נעמט עס ארויף און אראפ ארויף און אראפ, אבער זעהט אויס זעהט אויס זעלבע פראבלעם פון דא. So אפילו די סעיף זעהט אויס like what door קיינער מאכט נישט קיין טיר מער ווייניגער היינט איז נישט נוגע די גאנצע זאך ווייל א טיר קען מען מאכן היינט אפשר פון איין שטיקל און אלעס איז אנדערש און טירן זענען געמאכט געווארן פאר טירן איז אנדערע דינים maybe איז כמעט אפשר נישט נוגע פונקט די פאל אבער ס'איז זייער נוגע די הלכה anything וואס איך בוי וואס anything וואס איך טו אפילו ס'זעהט אויס ווי איך לייג עס ארויף לייג עס אראפ און ס'גייט נישט זיין דארט אויף אייביג, אבער אויב ס'זעהט אויס ווי סחורה וואס מ'בויט, ווי ס'זעהט נישט אויס ווי נארמאל ווי דו טוסט אזא מין זאך וואס לייגט ארויף און אראפ, און ס'זעהט אויס ווי דו בויט איז זיין א פראבלעם. Okay, so דאס האלט די מחבר. אבל דלת, און בעצם די רמ"א גייט אויך אזוי מיט דעם, אבל דלת העשוי מקרשים הרבה, ס'איז געמאכט געווארן פון אף על פי ששומטין אותו כשפותחין, כשפותחה, אם יש לה אסקופה, אויב ס'האט א שוועל, והוא הדין במקום שנועלין בו בקר, איז די דין איז אז ס'איז מותר. אין אנדערע ווערטער די רמ"א זאגט די זעלבע זאך, אז דווקא זיין, דווקא דארף זיין ביידע זאכן, סיי אז ס'איז סחורה, עס איז די סחורה וואס די right זאך צו מאכן א טיר, און אויך ס'איז דא א אסקופה דעמאלטס, אבער אויב ס'איז נישט אזוי זאגט די רמ"א נישט. יעצט גייט די רמ"א זאגן, הוא הדין, במקום שנועלין בו קרשים הרבה ויש לה חקיקה למעלה ולמטה ומכניסין בו קרשים שדינם כדלת הואיל ואין לוח אחד בכל הדלת. דאס הייסט, איך האב אזא picture אין מיין קאפ אז ס'מיינט אזא מין זאך. There's like a track פון ביידע זייטן, right? אדער פון אויבן און פון אונטן. Let's say like a store front, אזא אזא מין זאך. So, הא? יא, so וויאזוי וויאזוי פארמאכט ער די, יא, אונז האבן א, יא, ס'איז אן ענליכע זאך ווי א gate, you didn't have a fancy gate. So what they do איז מ'האט אריינגערוקט אפאר העלצער, מ'האט אפאר let's say plywood, עס אריינגעלייגט אין די, אין די track. זאגט דער רמ"א, זאלסטו וויסן, אזא מין זאך ווערט אויך גערעכנט אזוי ווי כמה שטיקלעך, און ס'האט אויך די די track, so זעהט עס אויס ווי א נארמאלע טיר, מילא מעגן. דאס קומט דער רמ"א זאגן. איז לאמיר זעהן די משנה ברורה, משנה ברורה גייט בעצם מיקל זיין אביסל מער וואס שטייט דא, לאמיר זעהן, דלת העשוי, היינו לפי שאין תיקון הדלת כשאר דלתות, הוה כסתמא בעלמא, כסתימה בעלמא, דו זעהסט אזוי ווי דו פארמאכסט עס, ונראה כבונה, מרי כאן אפילו בפתח העשוי לכניסה ויציאה טהור, אפילו דו גייסט אריין ארויס א גאנצע צייט, נאך אלץ איז א פראבלעם, מליח אחד או שאין, ודעת הרמב"ם, דלא עשה אלא תרתי לריעותא. דאס הייסט די מחבר און די רמ"א גייען דא, עס דארף זיין צוויי זאכן מיט זאל זיין מותר, סיי די סחורה דארף זיין א סחורה, עס הייסט א טיר פון כמה שטיקלעך, און סיי עס דארף זיין א זקיפה, אדער די track. אויף דעם זאגט די רמב"ם ניין, דווקא אויב עס האט ביידע פראבלעמען זאג איך אז ס'איז אסור, אבער אויב עס האט איינע פון די זאכן, דאס הייסט אדער ס'איז געמאכט געווארן פון א גוטע סחורה, אדער ס'האט א זקיפה, ביסט you good to go. דהיינו שמליח אחד וגם אין להם אסקיפה, ופתח העשוי לכניסה ויציאה תדיר, מצד האחרונים פסק'נט די אחרונים דיש לסמוך על שיטתו להקל, און די משנה גייט ברענגען צום סוף נאכאמאל די זעלבע זאך, אז לכאורה גייט ער אזוי פסק'נען, און אזוי פסק'נט אויך די שלחן ערוך הרב. אז וואס? אז אויב איז א טיר וואס מען גייט אריין ארויס אסאך, איז אויב ס'האט אויב ס'איז א גוטע טיר, ס'הייסט א טיר וואס ס'זעט אויס ווי א טיר, אדער ס'האט א זקיפה, ס'הייסט ס'האט אויב ס'האט א אזא שוועל, a lot of אונזער האט א שוועל, וועסטו קענען נעמען אפילו א שטיקל plywood און לייגן דארט און ס'זאל זיין מותר. וכשפותחין ווען מ'עפענט עס אויף, ומשמע מזה, דהיא מיירי בשאינה קשורה איז נישט צוגעבינדן אינגאנצן, אבל אם היא קשורה ותלויה, אויב ס'איז צוגעבינדן אף שנגררת בארץ כשפותחה, שרי אף שאין לו תיקוני דלתות, אויב ס'איז צוגעבינדן איז זיין בעסער, והיינו משום דכאן, והיינו, משום דכאן מיירי בפתח העשוי לכניסה ויציאה טהור, דא רעדט מען אז ס'גייט אריין אינגאנצן אריין ארויס א גאנצע צייט, ממילא איז צוגעבינדן א שטריק איז שוין גענוג, אף פי ששומטין אפילו מ'נעמט עס אראפ פון די פון די טיר פלאץ ווי דו לייגסט עס, נאך אלץ, היינו שאינו קשורה כלל, ואף על גב דבריש סעיף ג' דבדלת של רחבה, פון די back back yard, אזא טיר שגם היא סתומה עשויה כשאר דלתות, ואפילו הכא מחמירים אז ס'זאל יא זיין כשר, זיין צוגעבינדן דא משמע ס'זאל נישט זיין כשר, שיהא כשר תלוי מבעוד יום, הכא איירי בפתח שעשוי לכניסה ויציאה תדיר. דא רעדט מען, דארט אין די back yard איז נישט קיין זאך וואס מ'גייט אריין גאנצע צייט, ממילא פעלט אויס זיין צוגעבינדן, מה שאין כן דא ווי מ'גייט אריין א גאנצע צייט אריין און ארויס פון די טיר, איז גענוג אפילו ס'איז נישט צוגעבינדן, סבירה לדא זה לא בעינן כשר כלל כמו שכתבנו בסעיף קטן כ"ט. ויש חקיקה, געשטאנען דא אז דאס האט א חקיקה like a track אריינצולייגן כמה שטיקלעך העלצער, ממילא איז עס מותר. רוצה לומר די חקיקה נחשבת כאסקיפה, האט די זעלבע דין, שדינם כדלת, ווייל ס'האט אסאך שטיקלעך ווערט האט עס א דין אזוי ווי א דלת, רוצה לומר אף אגב די דהקרשים אינם מחוברים והוא מכניס כל קרש בפני עצמו, ס'איז נישט אסאך שטיקלעך, נאר ער לייגט אריין אפאר שטיקלעך, ולכן לא נחשב כדלת אחד אלא בלוח אחד. הואיל נאך א שטיקל דארף מען עס אויסשמועסן נאך א דין, איז הואיל ואינו לוח אחד בכל הדלת ווערט עס גערעכנט אזוי ווי א האלץ וואס איז געמאכט געווארן א טיר וואס איז געמאכט געווארן פון אפאר שטיקלעך. כבר כתבנו דלעיל, די אחרונים מצדדין להקל אזוי ווי די רמב"ם האלט אף בלוח אחד, כיוון שיש לו אסקיפה והוא עשוי לכניסה ויציאה תדיר, אויב ס'וואלט געווען אפילו פון איינס וואלט געווען מותר, okay, so now, בית מדרש קול אריה has אין אסאך פלעצער, okay, נאך צו בתי מדרשים געשענט עס מער ווייל קיינער גייט נישט פיקסן, חוץ ס'איז דא פלעצער ווי מענטשן קומען מיט WD 40 און פיקסן טירן, ס'דא, אבער not נישט איבעראל האט מען גוטע מענטשן וואס פיקסן זאכן, so ס'פאלט אראפ די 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 הענטל איז ס'בלייבט אזוי, וואס געשענט? ס'ליגט א הענטל אויפן אויפן פענסטער אדער somewhere לעבן דעם, און יעדער ווייסט מען גייט און מ'נעמט יענעמ'ס זאך, דרייסט אויף דרייסט נאך, אבער דא דער רב וויל נישט דא מ'זאל נישט ארומשפילן מיט דעם, כאפט ער אוועק דעם זאך און האלט עס פאר זיך און ער decide וואס ער וויל טון מיט דעם, ווען ער וויל יא און ווען ער וויל נישט. okay, איז געווען די שאלה צו מ'מעג עס מאכן אדער נישט. איז געווען א massive fight, און וואס איז די פראבלעם און וואס איז זיין די היתר? וואס איז זיין די וואס איז זיין די פראבלעם איז לכאורה אונזער סעיף ווייטער סאיז same thing. ווער לייגט וויאזוי לייגט מען ארויף אזא זאך? really it's made אז די guy that puts up the window וויל אז זאלסט האבן א הענטל גייט ער ער נעמט די הענטל און ער לייגט עס דארט כדי זאלסט קענען דרייען right? So ווען דו זעסט איינער לייגט עס ארויף וואס וואס פאר א מעשה טוט ער? ער מיט ער טוט א מעשה וואס געווענליך קומט מען נאכדעם מיט א קליינע screw driver, you screw it in, און אזוי בלייבט עס, ס'הייסט דו טוט א מעשה פון בונה, right? לכאורה טוסטו א סחורה פון בונה. איז דאס אז פונקט דו נעמסט ארויף און אראפ, וואס גייט מיך אן, דו טוסט ווייטער א זאך וואס זעט אויס ווי בונה. דאס הייסט א דרבנן. לכאורה איז עס נישט, מ'רעדט נישט די שאלה אויף די רייז, מ'רעדט דרבנן. so, דער רב דארט איז געגאנגען צו ר' סעדרהעל, סעדרהעלער רב, איז ר' חיים לייב כץ, און סעדרהעלער רב האט מסכים געווען צו די רב דארט אז מ'קען עס יא אראפנעמען, ווייל ארויפלייגן, ער זאגט אויב ביסט מייחד די זאך, קענסטו עס יא ארויפנעמען און אראפנעמען. און איך קען הערן די ביידע צדדים, איך וואלט נוטה געווען אפשר אז ס'איז יא מותר, ווייל מ'רעדט נישט דא, ס'דא מענטשן וואס זאגן אוי ס'איז א שאלה דאורייתא, ס'איז נישט קיין שאלה דאורייתא, מ'רעדט דא אז מ'נעמט עס ארויף און אראפ א גאנצע צייט, so ס'איז נישט קיין עכטע בונה. ס'איז נישט געווען אינטערעסאנט צוריק ארויף צו דרייען נעכטן. נאך אינטערעסאנט אזוי. איך וואלט, ס'איז געוואלט, ס'איז מער אויך די נקודה די הלכה, because עס איז געשענט אין אסאך פלעצער. איך האב שוין געהאט געפרעגט, איך האב געפרעגט דעמאלטס ווען עס האט זיך געטון וועגן דעם, האב איך געהאט געפרעגט אנדערע מענטשן וואס זיי זאגן, און זיי האבן געזאגט יא טאקע אזוי איז דא און אזוי איז דארט, זעט זיך אויס ס'איז ס'דא א זאך וואס דו מוזט מברר זיין די הלכה אויך חוץ פון צוריק לייגן אזוי ווי דו זאגסט, ווייל ס'איז געשענט אסאך פלעצער, אסאך מענטשן ווייסט אז מ'פארלירט די שטיקל. יעצט איז דא א פראבלעם, חוץ פון דעם איז דא א פראבלעם פון שמא יתקע, right? ס'איז בעצם דאס אייביג אסאך מאל א פראבלעם, טאמער you gonna go fix it. so ער האט געטענה'ט אז ער האט נישט די שטיקל אריינצודרייען, you need a special screwdriver, ער האט עס נישט. אהה, ס'איז א סברא, ווי אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם ביי מוקצה, אז אויב דו קענסט עס נישט fix ן, אדער ווייל דו האסט נישט די screw, אדער האסט נישט וויאזוי עס אריינצולייגן, אדער let's say דו געסט די screw פאר א צווייטע מענטש אפשר אויכעט, דעמאלס איז לכ' right. okay, אונז האבן געזאגט ס'איז זייער נוגע פאר גלעזער אייביג, ווען מענטש עס פאלט ארויס. הא? יא. okay, so דאס איז סעיף ד'. let's go ווייטער. so יעצט וועט מען רעדן פון הלכות בונה ביי א כלי. יעצט האט מען גערעדט פון א הויז, בויסט א בנין, יעצט האט מען גערעדט פון בנין וסתירה בכלים. איז דא בנין וסתירה בכלים אדער נישט? איז בעצם דא א גמרא מחלוקת צו ס'איז דא בנין וסתירה בכלים. ס'איז דא וואס האלטן אז ס'איז יא, ס'איז דא וואס האלטן אז ס'איז נישט, און מער ווייניגער מ'נעמט אן אזא מין זאך, אזוי ווי געוויסע ראשונים וואס זיי האלטן אז אויב דו מאכסט א כלי אינגאנצן פון א גארנישט מאכסטו עפעס, ווערט עס א, איז דא א פראבלעם. אויב דו מאכסט אדער דו מאכסט א תקיעה, תקיעה מיינט דו מאכסט very tight, מאכסטו עפעס, fix סט עס אינגאנצן, ווערט א בונה. דאס איז איין זאך. יעצט איז דא וואס האלטן אפילו עס איז נישטא קיין בונה, איז דא מכה בפטיש. מכה בפטיש מיינט איך ענדיג צו עפעס, איך ענדיג צו א כלי. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. נפקא מינה איז אז אפילו ס'איז נישט דא קיין בונה, ס'הייסט וואס שאלה ביי סותר, right? סותר, יעדעס מאל ס'איז דא בונה, דו בויסט עפעס, אז דו צוברעכסט עס ביסטו עובר פאר נייע מלאכה, סותר. מכה בפטיש איז נישט אזא זאך, ווען דו ענדיגסט א כלי, די לעצטע האק, איז דא א special איסור פון מאכן די לעצטע האק, מכה בפטיש. נישט דא, there's no פארקערט, נישט דא קיין סותר אויף דעם. so ס'איז נוגע צו ס'איז דא סותר אדער נישט. משנה ברורה גייט אפאר מאל זאגן אזוי, ער גייט זאגן א סותר, ער גייט אפאר מאל זאגן בונה, okay? דא ביי אונזערע סעיפים דא, די נעקסטע פאר סעיפים. זאגט די הייליגע מחבר let's try to do it fast, סעיף ה', שידה, תיבה מגדל, דריי מיני שאפעס, שפתחיהם מן הצד, א מענטש האט א טיר, ויש להם שני צירים, ס'האט צוויי hinges, אחד למעלה ואחד למטה, אם יצא התחתון, גייט שטיין דא אזוי, לאמיר עס מוזן אויסווענדיג איז פשוט, זעט אזוי, אויב די אויבערשטע פאלט ארויס, וואס אויב די אויבערשטע פאלט ארויס, טאר מען עס נישט צוריק לייגן ווייל it's over, אבער אויב ס'איז נאר ארויס א ביסל, איז ווענדט זיך, אויב ס'איז די אויבערשטע וואס פאלט ארויס אביסל, איז א פראבלעם, אויב די אונטערשטע פאלט ארויס אביסל, דעמאלטס קענסטו צוריק push ן, פארוואס? ווייל די אויבערשטע איז די main one, אן די אויבערשטע הייסט עס נישט קיין כלי בכלל, ס'הייסט נישט connected, ממילא אויב די אויבערשטע פאלט ארויס איז ערגער, ווייל אויב די אונטערשטע פאלט ארויס halfway קענסטו געבן א push אריין, די אויבערשטע פאלט ארויס halfway, it's over, טארסט צוריק אריינלייגן, ווייל ווען דו לייגסט צוריק אריין איז פשט האסט גענומען עפעס וואס איז נישט געווען גוט, האסט געמאכט יעצט א גאנצע כלי, ממילא וועט זיין בונה. שוין, אם יצא התחתון כולו ממקומו, אסור להחזיר שמא יתקע, אבל אם יצא מקצתו, אויב ס'איז ארויס אביסל, דוחקו עד שמחזירו למקומו, push ט ער עס צוריק ביז ס'גייט צוריק, כיוון שהעלה כיוון שהעליון נשאר במקומו ווייל די אויבערשטע בלייבט אויף די פלאץ. בקל איז יכול להחזיר התחתון קען ער easy צוריק לייגן די אונטערשטע. אבל כשיצא העליון, אויב אויב די אויבערשטע פאלט ארויס, אסור, אפילו דוחקו להחזירו למקומו, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז יעצט געווארן אויס, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' ז. ואחד למטה, ויש חור במפתן, ס'איז דא א לאך, שהציר נכנס לתוכו, כשנגדו יש למעלה חור אחד, שהציר עליון הוא בתוך החור, שמא יתקע, טאמער איך וועל עס אריין push ן, איז געשטאנען דא, טארסט נישט צוריק לייגן, אויב די אונטערשטע איז ארויס אינגאנצן, טארסט נישט צוריק לייגן, פארוואס די second דו לייגסט צוריק, האב איך מורא דאס שוין צוריק לייגן שמא יתקע מיט מיט בחוזק, בסכין ויתדות מיט. screws and וואס איז סיכוך? pegs, whatever it's called, כאילו מאכן tight, שלא יוכל עוד לצאת משם, והוה מכה בפטיש, אפילו היכא שהחור היא באמצע פתח התיבה, דאס הייסט למשל דאס איז די טיר, so ווען ס'איז נארמאל ביי די end פון די טיר און עס עפענט זיך אויף אזוי און אזוי און אזוי, דעמאלטס איז פשוט אז א מענטש האט פראבלעם, אבער אויב לאמיר זאגן די ציר קומט ארויס פון דא פון דא און ס'דרייט זיך אזא turning door, איז דא צדדים אז גייסט גארנישט טון ווייל אויב דו מאכסט עס צו tight קענסטו נישט נוצן די טיר, איז אפילו אזוי, היכא שהחור באמצע פתח התיבה דלא שייך למזג כל כך שמא יתקע, אפילו הכי אסור דגזינן באמצע באמצע אטו מן הצד, אפילו בצירים שלנו שהם מברזל, ס'איז געמאכט געווארן פון אייזן, איז אויכעט אייזן איז דא ווייניג די חשש וואס איך קען טון בכלל, אסור להחזיר דלתות הכלים דגזינן שמא יראה שהציר אינו תקוע יפה כ'האב מורא זעהן אז די ציר איז נישט גוט אריינגעלייגט, ויתחבר אותן במסמרים וועט עס צוטשעפענען מיט נאגלעך. אבל כשיצא העליון, די אויבערשטע פאלט ארויס ועל ידי זה נופל לגמרי, גם הדחיקה אסור כמו חזרה דעמאלס איז דחיקה אויך אסור, אזוי ווי צוריק לייגן. ווייל די עליון איז די עיקר, איז אויב די פאלט ארויס די עליון, אפילו נאר אביסל, it's over. און טוסט צוריק לייגן הייסט דו מאכסט בנין וסתירה בכלים, ווייל דו מאכסט א גאנצע כלי, יעצט הייסט עס א עכטע בנין. okay, וואס איז מיט סעיף ו'? let's start, יא? we still have two minutes? three minutes? יא? so זאך איז אזוי. די א יעצט וועט מען רעדן פון זאכן וואס איז געמאכט געווארן שטיקלעך. so וואס מ'דארף וויסן איז אזוי, ס'איז דא דריי categories פון tightness, let's say, okay? פון שטארקייט. תקוע מיינט שטארק אריינגעדרייט, okay? let's say א screw, דו לייגסט אריין א screw, ס'איז tight, יא? נאכדעם איז דא שוואך, רפוי, רפוי מיינט שוואך, ס'דא זאכן וואס איז שוואך אריינגעלייגט, ס'דא זאכן וואס מ'לייגט, דאס איז אפילו די דרך וואס מ'לייגט אריין שוואך, ס'דא זאכן וואס איז in between, okay maybe דאס in between more than one דרגה, one or two, let's try to keep it simple, one, there's one in between, רפוי ואינו רפוי, or הידוק, נישט מהידוק, רפוי ואינו רפוי, whichever way you want use these words, ס'דא עפעס אינצווישן, יא, so דריי דרגות, זייער שטארק תקוע, רפוי ואינו רפוי, אדער if you want call it מהודק, אדער רפוי אינגאנצן. יעצט, תקוע איז עכטע בונה, רפוי איז נישט קיין בונה. רפוי איז גארנישט, האסט גארנישט געטון. נאר דער פראבלעם אייביג ביי רפוי איז, אז כ'האב מורא עס צו מאכן tight. right? so אויב א זאך גייט זיין די דרך אייביג צו מאכן שוואך, גייט זיין אפשר א היתר, מ'וועט זען ווען יא ווען נישט, ווען צו מ'קען עס מאכן אדער נישט. ווייל ווען איז דא א חשש און ווען נישט, און נאכדעם וועט מען אויך צוקומען, עס קען אמאל אזא זיין א זאך, ווי let's say ווי bottles, right, soda bottles, people make sometimes very tight, פארוואס נישט קיין בונה? וועט מען זען, okay? so one at a time. מיטה של פרקים, א מענטש האט א בעט וואס איז געמאכט געווארן פון שטיקלעך, איז אסור להחזירה להדקה, let's say עס איז א בעט וואס א מענטש goes traveling, און ער וויל האבן א, ער וויל האבן א בעט, now, מען דארף זיכער מאכן מען כאפט אז ס'איז נישט קיין בעט, נישט קיין folding בעט פונקט, אביסל אנדערש, folding בעט איז פשט, folding בעט, folding chair, play pen, די אלע מיני זאכן, האט אן אנדערע דין, because דו האסט אלעס דא, עס איז פארמאכט, דו מאכסט עס אויף, און דאס גייט מען רעדן, דאס הייסט א כיסוי וטרסקל, דאס איז א אנדערע מין דערהער, און דאס איז גרינגער, דא רעדט מען ס'איז שטיקלעך, דו האסט א זאך מיט אזא זאך, אפאר שטיקלעך פון ביידע זייטן, און אזוי לייגסטו עס צוזאמען און ס'ווערט א בעט. אויך ביי traveling but פון שטיקלעך און מ'דארף עס צוזאמען לייגן איז אסור להחזיר להדקה טארסט צוריק לייגן מאכן שטארק ואם תקע חייב חטאת אויב דו מאכסט עס שטארק תקוע חייב חטאת א דאורייתא זאלסט ברענגען א חטאת משיח וועט קומען ברענגען א חטאת אזא ענין ואם היא דרכה להיות רפוי אויב די דרך איז צו מאכן רפוי איז מותר לכתחילה אויב אייביג מאכסטו ס'הייסט דער רמ"א יא כאפסט דער רמ"א לייגט אריין די ווערטער זאלסט עס גוט פארשטיין דרכו להיות לייגט ער אריין מחבר שטייט נאר אויב ס'איז רפוי. רמ"א זאגט אז ס'פעלט אויס אז די דרך זאל אייביג זיין אזוי, איז מותר לכתחילה ובלבד שלא יהדק, זאל נישט מאכן tight. דאס איז איין פאל. נאך א פאל איז געווען אז מענטשן פלעגט האבן א כוס של פרקים, איך געדענק עס איז געווען אמאל אזא זאך, קינדער פלעגן האבן אזא זאך, אזא כוס וואס איז געמאכט געווארן פון שטיקלעך, מ'האט געדארפט אזוי צאמדרייען. הא? יא, collapsible cup איז א, יא, ענדליך, א ענדליכע זאך. collapsible cup איז אביסל easier ווייטער ווייל ס'האט אלעס דארפסט נאר מאכן און אויפמאכן דאס דרייסט אריין like א screw אזוי איז געדאנק יא איז מותר לפסקו מותר לפורקו זיי ענק מאכן די זאך אויף נטילת ידיים אויכעט יא? נישט די collapsible. נישט collapsible? נאר what? Regular. Regular. ווייל ס'דא מענטשן אפשר ווילן עס פאר traveling, ניין? ס'דא, איך ווייס וואס מאכט עס א traveling one. נאר נישט ענק, okay. איז מותר לפורקו און להחזירו בשבת, מעגסט עס אויפמאכן און צומאכן אין שבת. יעצט וואס האלט די שיטה? משנה ברורה גייט מסביר זיין, די שיטה האלט אז א כוס פון פרקים איז די די דו גייסט עס יעצט מאכן א זאך וואס איז רפוי, דו גייסט יעצט צוריק לייגן אין א רפוי'דיגע וועג, שוואך, אבער די דרך איז צו מאכן די in between פאל. די דרך איז צו מאכן עפעס somewhere in between. Okay? ממילא וויבאלד ס'איז נאר in between, די דרך איז צו מאכן in between, יעצט מאך איך עס רפוי, so רפוי איז בעצם מותר, ווייל דו זאגסט איך האב חשש, זאגט ער וואס האסטו א חשש? מאכן אביסל in between, in between איז נישט געפערליך, דאס זאגט די ערשטע שיטה. ויש מי שאומר שדין הכוס כדין המיטה, זעלבע זאך, אויב דיין דרך איז נישט אז אייביג צו מאכן ברפוי, די in between doesn't help me, איך האב מורא פון in between, און איך האב מורא עס צו מאכן שטארק, אדער קענסטו זאגן דאס הייסט שטארק, whatever you want call it, ס'איז אסור. אזוי האלט די צווייטע שיטה. ואם דרכו להיות מהודק, אויב די דרך איז צו מאכן שטארק, אף על פי דעכשיו רפוי, דעמאלס איז כולי עלמא, נישט דא קיין ספק, נישט דא קיין מחלוקת'ן, און יעדע איינער האלט אז ס'איז אסור. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן מ', היינו שיהיו פרקים פרקים בשביל בעלי אומנות, שיוכל לשאת עם איתם בדרך כשבאים על מקומו, מחזירין פרקיה יחד ומושיבין אותה. יא, מען שטעלט צוזאם מענטשן וואס גייען אויפן וועג, שטעלן צוזאם א בעט. אסור. איז געשטאנען דא אז אויב דו האסט עס געמאכט איז אסור און איז חייב חטאת, גזירה שמא יתקע ביתדות יתדות ומסמרים, דהוי גמר מלאכה, וחייב משום מכה בפטיש, ויש שם דכיון דעושה בזה כלי גמור, חייב משום בונה. אה, דא ברענגט עס א מחלוקת, ס'דא מכה בפטיש, בונה, ועיין בסימן שד, סעיף א', וואס דארט ברענגט ער די צוויי שיטות. ואם היא דרכה, אויב די דרך איז צו מאכן רפי, דשוב אין לחוש כלל שמא יבא לתקוע. האב איך נישט חושש שוין אז מ'וועט מאכן תקוע, ווייל די דרך איז צו מאכן ברפי, שלא יהדק, מאך זיכער אבער עס נישט צו מאכן צו מאכן tight. אויף דעם זאגט ער דא ורפי ואינו רפי א in between פאל, אסור איז עס אסור. שוין. וכוס של פרקים, שהיא כוס שמפרקין אותה מעל רגלו, מ'נעמט אראפ די פיס פון די top כוס חלק. לפורקה להחזיר איז געשטאנען דא די שיטה האלט אז אראפצונעמען להחזיר זיין מעג מען. כשהוא רפוי, דו מאכסט עס יעצט ווען ס'איז רפוי, ווען ס'איז נישט שטארק, זייער זייער שוואך. והטעם, דאין דרך להדק כל כך בחוזק, די דרך איז נישט צו מאכן זייער tight, שיחשב כמו תקיעה, ועל כן אין לחוש שמא יתקע. די שיטה האלט, דו מאכסט עס יעצט נישט שטארק, די דרך סך הכל איז צו מאכן די in between רפוי רפוי ואינו רפוי, דארף איך נישט חושש זיין. יש מי שאומר, סבירא להו דכיון על כל פנים דרך להדק, איז גם ברפוי אסור, וויבאלד די דרך איז צו מאכן אביסל tight, איז אפילו רפוי איז אויך אסור, גם במיטה של כמו במיטה של פרקים כתב מגן אברהם. איז א וויכטיגע דין. אז כוסות שלנו, אונזער כוסות, העשוי בחריצין סביב כמו אלו שיש שרויף סמוך לרגליים מהודק בחוזק, דכולי עלמא אסור. וכיסוי הכלים, אפילו אם עשויים כך, שרי, די א bottle, א bottle, soda bottle, די גייסט שטארק פארמאכן, יא, ס'דא מענטשן וואס זענען אזוי, אזוי מחמיר אויף, אויף, אויף די געז, מאכט עס זייער זייער שטארק צו, און דו קענסט קוים אויפמאכן נאכדעם, לכאורה פארוואס איז פארוואס איז דאס יא מותר? אויף דעם זאגט ער דהתם אין עשויים לקיום, רק לפותחן ולסוגרן תמיד. שטייט דא מגן אברהם, וכן כתב הט"ז, ט"ז זאגט די זעלבע סברה, אז א bottle וואס דו מאכסט אויף און דו מאכסט צו, אפילו דו מאכסט עס זייער tight, ביי כלי, מען רעדט נישט דא פון בנין, ביי כלים, אויב די כלי וואס דו מאכסט אויף און דו מאכסט צו, נארמאל איז אויפצומאכן צוצומאכן, און די שולחן ערוך מיין איך דאס דא אויך, עס דארף זיין לכתחילה אין די זעלבע טאג, אז דאס איז נארמאל מען מאכט עס אויף אין די זעלבע טאג, דעמאלטס איז די דין, מיינט נישט מען דארף עס למעשה אויפמאכן, עס איז נארמאל אויפצומאכן גלייך, ממילא איז עס מותר. און וואס איז די סברה אין דעם? און אויסשמועסן די שולחן ערוך סברה איז, אז ווייל דו מאכסט אויף און מאכסט צו, הייסט עס נישט אז עס איז עפעס פארמאכט דא. ווייל אזוי ווי עס פארמאכט גייט מען עס באלד אויפמאכן, it's never call האסט געטון עפעס. דא עפעס א מער אנדערע לומדישע די אנדערע מהלך אין א חזון איש וואס אסאך, אבער איך ווייס לאמיר גיין ווייטער נישט אזוי וויכטיג די די סברות, ס'דא נפקא מינות אויך אין די טעמים, but לאמיר גיין מיט די רב. ואפילו כלים העשוי לפורקן להחזירן, מכל מקום לטלטלן שרי, אפילו א פאל ווי ס'איז אסור צוריק צו לייגן, מכל מקום לטלטל אסור לגוז אלא במנורה שדרכן להתפרק, כמו שכתוב סוף סימן רע"ט, כל כיוצא בזה, אבל דבר שאין דרכו להתפרק כלל להתפרק שרי טלטול. און די, ס'דא א מעשה ביי די מנורה, פסק'נט די, פסק'נט מען דארט אז א מענטש וואס האט א מנורה וואס איז זייער, וואס איז נישט געמאכט שטארק, you move it and right away קען זיך צופאלן, איז די דין דארט איז טארסט נישט touch ן אזא זאך, פארוואס? because I'm scared ס'וועט זיך צופאלן, און ס'וועט צוגיין, עס וועט עובר זיין אדער אויף בונה אדער אויף סותר. דא רעדט מען א cup וואס איז דו לייגסט אריין, איך זאג טארסט נישט מאכן אין שבת, אבער האלטן און טרינקען איז no problem, why? ווייל ס'איז נישט אזוי ווי א מנורה וואס גייט זיך צופאלן גלייך, ווען ס'עפעס צופאלט זיך איז דא א נייע חשש ס'וועט זיך צופאלן, קומט ער אן קומט ער דא מסביר זיין זאלסטו וויסן אויב עס איז נישט דומה צו יענע מעשה מיט מנורה, נוצן קענסטו אבער נוצן אזא זאך, טארסט נאר נישט מאכן, א פאל ווי דו טארסט נישט מאכן. ויש מי שאומר, לכתחילה זאגט ער יש להחמיר כדעה זו, אם היא, אך אם היא לצורך שבת שתסמך על דעה ראשונה. okay, so that's וויכטיג. וויכטיג דא, דער רמ"א זאגט, איך מיין דער משנה ברורה פסק'נט, אז די ערשטע שיטה, אז אויב א זאך וואס דו מאכסט יעצט רפי, אויב די דרך איז צו מאכן in between, די in between, נישט צו שטארק אדער נישט, something somewhere in between, איז לצורך שבת מעג מען, ס'איז נוגע, ס'געשענט, א מענטש דארף, אדער א מענטש האט א ספק, ער איז נישט זיכער וואס איז דאס, אז דו ביסט שוין נישט זיכער וואס די דרך איז, remember you have די שיטה אז לצורך מעג מען, so ס'איז זייער א שטארקע שיטה. הייסט אויב לצורך מעגסטו שוין זיך פארלאזן אויף דעם, ס'איז א שטארקע שיטה. און האסט א ספק צו ס'איז רפי צו ס'איז נישט רפי, איז ווער נוגע? ס'איז לצורך שבת, א מענטש דארף עס נוצן, ווי למשל, א מענטש האט א טיש, okay? און ער האט א גרויסן טיש, let's פארפירן נאך איין שטיקל then we know we finished, און די שולחן ערוך פסק'נט אויך די זעלבע זאך, לצורך שבת קען מען זיך פארלאזן, שהדין שהדין הכוס והוא הדין השטענדער, שבית הכנסת שמונחים עליו ספרים אם של פרקים, אויך מעג מען ארויפלייגן, און בעצם דאס דארף מען אויך רעדן וואס איז די דין מיט די שטענדער. להיות מהודק, רוצה לומר להיות מהודק ותקוע בחוזק, שבזה אף הטור שידי ראשונים מודה אסור. so back one at a time. first די טיש. וואס איז דא מיט א טיש? צולייגן א leaf אין שבת אדער אראפנעמען? יא? ביידע. ער האט שוין געלייגט, ער וויל צוריק מאכן קליין, עס איז צו גרויס, נעמט ארויף זיין גאנצע dining room. איז די דין איז אז מען מעג. פארוואס? because 99% of them, okay? 99 אדער 100% אבער most of them are not בחוזק. they're not תקיעה, זיי זענען נישט ממש tight tight tight. sometimes you have to push it in because ס'שטימט נישט אפשר ביידע זייטן, יו נאו everybody with their, ווענדט זיך ווי אלט און ווי פריש און ווי what's it called דיין טיש איז. אבער ס'איז נישט זייער שטארק, ס'איז נישט בעצם צו שטארק. און אפילו דו האסט א ספק אין דעם, right, that here I would say, יא, האסטו דעם שיטה. און בעצם איז דא נאך א שיטה. איך האב נישט אויסגעשמועסט די שולחן ערוך הרב, ס'איז דא שולחן הרב וואס האט א אנדערע מהלך אין די מחלוקת, ס'איז דא ס'איז זייער א שווערע שטיקל בעצם די זאך, איך האב אויסגערעדט די מחלוקת פון כוס של פרקים לויט די משנה ברורה, שולחן ערוך הרב איז בעצם אין א וועג מער מיקל, ווייל ער האלט אז זיי דינגען זיך אין א פאל ווי ס'איז א in between פאל, און אפילו אזוי האלט ער אז מ'מעג עס טון, מ'מעג מאכן אפילו מער מהודק, so לויט די שולחן ערוך הרב קען מען מער מיקל זיין דא, so ס'איז דא כמה אויף וואס זיך צו פארלאזן ווען א מענטש וויל מאכן זיין טיש, I would say most טישן, איך קען נישט אלע טישן, איז מותר, און אפילו די שטיק וואס דא מענטשן וואס האבן אזא click, like דו לייגסט ארויף אזא זאך to make it tight, דאס איז בעצם גארנישט, ווייל סך הכל ס'גייט איינס אויפן צווייטן, you're not really connecting, סך הכל איינס אויפן צווייטן ס'איז אזא נגיעה, מען פארלאזט זיך אויף דעם, און גאר אסאך קרייזן חסידים, מען מאכט פרענטשעס, יא? דא אסאך פלעצער מאכט פרענטשעס אין שבת, how do you make פרענטשעס אין שבת? יא אבער אפילו אויב ס'איז גוים קענסט נישט לאזן מאכן בונה, סותר, דאורייתא'ס, דו וועסט קענען טאנצן פרענטשעס? טאנץ אויף די floor, דו וועסט קענען זעהן? so די תירוץ איז ווייל מען מאכט עס אין א וועג ווי ס'איז נישט דא קיין איסור, it's special made, דאס איז made פאר אידן special, and it's made in ways, there's a few פאטענטן that they have, it's made, עס קוקן אסאך פרענטשעס, איינס גייט אריין אינעם צווייטן וואס ס'פאלט נישט, למשל, בקיצור, ס'איז געמאכט אז איינס גייט אריין אין די צווייטע, אבער ס'קען זיך נישט רוקן, נאר דו הייבסט אויף, אבער ס'איז נישט tight גארנישט, אלס איז loose, ס'איז געמאכט אין א וועג ווי ס'קען נישט פשוט ארויספאלן, so it's made in a way ווי די, ס'איז נישט תקיעה גארנישט דארט, ס'איז סך הכל אזוי זאל זיך האלטן, דאס איז אפילו ערגער maybe, because דאס איז אפשר דו מאכסט אזא שלעפסט עס, אבער אפילו אזוי איז עס מותר הוא הדין אז א מענטש האט א א זיין זיין זאך אויף זיין פאר די babies what's it called די high chair יא די שטיקל אויך איז א click, קען זיין ס'דא וואס וועלן זאגן דאך אסור אבער מ'קען זאגן צוויי זאכן ס'מיט קודם כל ס'איז געמאכט ארויף און אראפ ארויף און אראפ א גאנצע צייט right ס'איז נישט לכאורה ערגער ווי maybe ווען א באטל אפילו אויב לאמיר זאגן ס'איז יא תקיעה אבער אפילו אויב נישט א click קען זיין ס'האט א היתר פאר זיך אפילו לאזט עס יא א לאנגע צייט maybe it's not called א חיבור בכלל סך הכל ס'איז הענגט זיך אן איינס אויפן צווייטן, אבער אפילו אויב יא, איז עס דומה צו די באטל, עס גייט ארויף און אראפ, ארויף און אראפ, ארויף און אראפ. און וואס איז דא מיט א שטענדער? Okay, let's נאר פיר אויס מיט א שטענדער. א שטענדער איז אזוי, א שטענדער איז אז ס'איז דא וואס זאגן אז מ'זאל אכטונג געבן, don't change it אין שבת, ווייל דו מאכסט עס זייער tight, that's the way you do it. שבט הלוי, און ס'דא אנדערע וואס טענה'ן אויך אזוי, און רבינו איז זייער פאר אים, אויב ס'איז זייער וויכטיג פאר אים, איז דא א שבט הלוי, קען זיך פארלאזן די שבט הלוי, שבט הלוי, און אזוי זאגט אויך רבי שמואל קאמענעצקי אין קובץ הלכות מיין איך, שרייבט ער אזוי, אז א שטענדער וואס אלע שטיקלעך זענען דארט, right, you're not taking out the screw, דו כאפ אריין מיט דו ווייסט די שטענדער איז movable up and down, איז די שטענדער, אויב ער לאזט עס דארט inside, סך הכל מאכט עס tight, okay יעצט וויל ער זיצן מאכט ער עס low, יעצט וויל ער זיך אויפשטעלן, ער שלאפט שוין איין וויל ער זיך אויפשטעלן, מאכט ער עס הויך, so אויב דו נעמסט עס נישט ארויס ווייל אלע שטריקלעך זענען דארט, הייסט עס איין זאך א גאנצע צייט, סך הכל דו רוקסט אריין און ארויס, אזוי האלט רב וואזנער מיט אנדערע. קען אזוי אויב א מענטש וויל עס איז א שיינע זאך מחמיר צו זיין maybe, but יש על מי לסלוח, יש על מי לסמוך אז עס שטערט אים אז ער זאל שטיין און מ'קען זיצן, האט ער זיך וועם צו פארלאזן ער קען אזוי טון. און א buggy board איז זיכער, ס'מאכט ארויפצולייגן אראפצולייגן איז אויך זיכער מותר. קען מען נוצן אין שבת די buggy board? יא, מען קען עס ארויפלייגן. ווייל איך מיין עס איז doesn't you don't get screw anything you just click it in like right? איך מיין אזוי. אויב ס'איז אזוי דאן איז עס זיכער מותר, אויב ס'איז you have to screw something in maybe it's אביסל different but I think it's מער ווייניגער די אלע זאכן זענען מותר, I think most of די זאכן, ס'איז די גייער, ס'איז אסאך זאכן you have to take it די געדאנק, if it does not tight, איז זיין מותר, thank you so much, א גרויסן שכוח.